Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce riba e djabièrnè nuebe di mei aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo stan na unda ku bo santá rumannan. Nos ta bai resumí, nos ta bai resumí pasobra awe ta dia di resumí. Awor ku mi a kaba di hasi mi orashon, mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos por komprendé bon kiko e resumí aki ta bai bisa nos. E promé título di e siman tabata riba djasabra tres di mei. E título ta Komprondiendo Sakrifisio. I tambe tabata tin un tèks di memoria ku a marka e liña kòrá pa e siman ei. E bia aki el a wòrdu saká for Revelashon 5:9. E ta bisa, I nan tabata kanta un kantika nobo, Bo ta digno di tuma e ròl i kibra su seonan, pasobra a mata bo i ku bo sanger bo a kumpra hende liber pa Dios for di kada tribu i idioma, for di kada pueblo i rasa. E lès a kuminsá ku Hesus aserkando Huan Boutista den Huan un bintinuebe, bisando, Ata e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. Den Beibel, nos no por skapa e tema di sakrifisio di animal. E ta kore manera un hilu koló skarlata atraves di su páginanan i ta hunga un ròl sentral den e gran esena di Revelashon. Esaki tabata un referensia inekibokabel na e idea di sakrifisio di animal. E lamchi matá, e protagonista kla di e esena di e trono di Dios, e ta aseptá komo digno, kaminda ningun otro ta, i su dignidat úniko ta bisa hopi di loke Señor tabata hasiendo atraves di e sistema di sakrifisio. Esaki ta un akto pa nos atraves di e sistema di sakrifisio. E promé lès a pone e base pa nos studia i komprondé e sakrifisio. I nos a sigui siña riba djadumingu kuater di mei. E título ta Sakrifisionan Inútil? I e lès a hasi un kontraste entre di dos sakrifisio den perspektativa bíbliko, Isaías unu dos. E ta bisa, Skucha, o shelunan, i tende, o tera, pasobra Señor ta papia. Mi a kria i a kuida yunan, ma nan a rebeldiá kontra mi. Buey konosé su doño, i buriku konosé pesebre di su shon, ma Israel no sa, mi pueblo no ta komprondé, o nashon pekaminoso, pueblo kargá ku inikidat, desendientenan di malbado, yunan ku ta komportá nan mes na un manera korupto. I despues di a duna un deskripshon loke no ta aseptabel, a duna tambe e parti ku sí ta aseptabel pa un sakrifisio. Isaías 56, 6, Tambe e stranheronan ku uni nan mes ku Señor pa sirbié i pa stima e nòmber di Señor, pa ta su sirbidónan, kada un ku no ta profaná dia di sabat i ta tene firme na mi aliansa, eseinan lo mi hiba na mi seru santu, lo mi hasi nan kontentu den mi kas di orashon, nan ofrendanan kimá i nan sakrifisionan lo ta aseptabel riba mi altar, pasobra mi kas lo wòrdu yamá kas di orashon pa tur e pueblonan. Nos lo por konfirm'é den Génesis kuater tres te ku shete. Den tempu di Isaías, Israel tabata pasando den kambio. E episodio trágiko den historia di Israel no tabata e promé biaha ku Dios a rechasá un sakrifisio. Algu simular a sosodé serka di komienso di historia di salbashon, ora ku a aprobá i rekonosé e sakrifisio di Abel, i esun di Kain no. Abel su sakrifisio tambe tabata ta inútil, pero nan sakrifisionan tabata ankrá riba nan mes, meskos ku esun di Kain tabata i no den un aktitut di entrega i sumishon na Dios. Ta e mesun spiritu ku ta animá e reinonan di e mundu aki. e spiritu di outosufisiensia. Kain lo a biba manera e tabata ke i lo a presentá djis un ritual na Dios segun su propio términonan. Sinembargo, Abel a ofresé e sakrifisio ku Dios a pidi, e sakrifisio ku a eksidí e promesa ku Dios a hasi di e Mesias ku lo bin, Génesis 3, 5, un lamchi, mustrando padilanti na e akto salbador di Kristu na Kalvario. Dus Abel sí a komprondé e gran prinsipio di redenshon, i nos a sigui siña riba djaluna 5 di mei. E título ta E Sanger di Toro i Kabritu. Algun hende a kritiká henter e konsepto di sakrifisio, afirmando ku e ta kruel, duru i, den sierto sentido, inhustu, pero e tempu ei e ta wòrdu ofresé segun lei. Hebreo 10, 8. Promé el a bisa, Sakrifisionan i ofrendanan i ofrendanan kimá henter i sakrifisionan pa piká bo no a deseá, ni bo no tabata tin plaser den nan, kualnan ta wòrdu ofresé segun lei. Despues el a bisa, Mira, mi a bin pa hasi bo boluntat. E ta kita e promé pa establesé e di dos. Pa medio di e boluntat aki nos a wòrdu santifiká dor di e ofrenda di e kurpa di Hesukristu un biaha pa semper. E lamchi i otro animalnan di sakrifisio tabata meramente símbolo ku tabata señalá e sakrifisio ekspiatorio di e Lamchi di Dios. Nan tabata ta hunga un ròl importante, pero una bes ku a hasi e sakrifisio real, nan a bira insignifikante, un realidat representá Ora ku e velo entre e lugá santu i e lugá santísimo den e santuario terenal a sker na okashon di e morto di Hesus, e sistema di sakrifisio kompletu, tèmpel i tur kos, tabata apuntá na e morto di Hesus na e krus. Añanan despues di morto, resurekshon i asenshon di Kristu, Pedro ta reflekshoná riba loke a sosodé i el a skirbi, Boso sa ku a paga pa libra boso for di e bida bashí ku boso antepasadonan a laga pa boso, no ta algu pasahero, manera Oro òf plata a paga pa boso, pero ta sanger presioso di un lamchi sin mancha òf defekto. Anto Kristu ta e lamchi ei. I una bes Hesus a kumpli su promesa na e krus i a resusitá viktorioso riba morto, e tiponan a bira innesesario. I nos a sigui siña riba djamars 6 di mei. E título ta E Lamchi di Pasku. E buki di Revelashon ta referí na Hesus komo e Lamchi kasi 30 biaha. El a reflehá e gloria di Dios perfektamente, i el a bisa Felipo, Esun ku mira mi, a mira mi Tata. Juan 14, 9. Mientrastantu a krusifiká Hesus riba dia di Pasku, Loke mas ta demostrá ku e ta e lamchi antitipo. Den Juan 18, 19, 20, Hesus a bisa ku nunka e no a papia nada na skondí pa loke ta trata su doktrina. Kaminda nos a faya, el a biba perfektamente. Den su humanidat, e tabata ta tur loke rasa humano mester tabata ta. El a referí na e echo ku e mes tabata eksibí abiertamente den tèmpel pa tur hende por a konsider'é. Su bida, su obranan, su siñansanan tur a revelá ken e tabata realmente. E ta e Lamchi sin defekto, e ekspreshon di mas poderoso di e hustisia i gloria di Dios. I e sumo saserdote a kuestioná Hesus tokante su siñansanan. I nos a sigui siña riba djarason 7 di mei. E título ta Hesus na e Tèmpel. Tin tenshon atraves di henter e historia di salbashon, pero pa trese pekadó den su presensia lo destruí nan. Akeo 2, 9. Bo no ta un Dios ku gusta nada malu, David ta skirbi. Bo ke maldat den bo presensia. Salmo 5, 4. Na e mesun momentu, tambe David a skirbi, Ma pa bo gran bondat, ami sí por drenta bo kas. Mi por baha kabes pa bo tèmpel i adorá bo ku rèspèt. I ora ku a dediká e segundo tèmpel tabata falta e arka di pakto, ku tabata ta representá e trono di Dios, pasobra Jeremias a skond'é. E último gloria di e kas aki lo ta mas grandi ku esun di promé, e Señor di ehérsito ta bisa, i den e lugá aki lo mi duna pas, e Señor di ehérsitonan ta deklará. I en bes di hala nos serka den su direkshon, Dios a trese nos mas serka di dje, e moviendo den nos direkshon. Personalmente, el a baha bin serka nos. No ta straño ku Beibel ta bisa lo siguiente di Hesus, Mira, un bírgen lo sali na estado i duna lus na un yu hòmber. Lo yam'é Emanuel, loke ta nifiká Dios ku nos. I nos a sigui siña riba djaweps ocho di mei. E título di awe ta Pasobra Bo A Krea Tur Kos. I den vishon a trese profetanan sufisientemente serka di Dios ku a permití nan mira e trono di Dios. Tabata ta den e segundo tèmpel ku Hesus, enkarnashon di Dios, a aparesé den e persona den karni i sanger. Dios mes a sali for di tras di e velo pa kombertí su mes den un di nos i pa uni ku nos den e mundu kibrá aki. Pasobra awor e Yu di Dios a bira yu di hende. Nos por a mira su kara, skucha su bos i presensia. I fo'i Tèstamènt Bieu a komprondé ku solamente un kaminda tin ku humanidat por a drenta den presensia di Dios, e sanger di Kristu. Levítikonan dieseis, dos te ku dieskuater. Ezekiel a mir'é riba firmamentu, Ezekiel un, bintiseis. Isaías a bishitá e tèmpel den shelu pa mir'é, Isaías seis, un. I den un deskripshon di mas eksplesito proveé na nos, a eksortá Juan einan den vishon den Revelashon kuater i sinku. Den kada un di e vershonnan di trono, e promé kos ku ta sosodé ta ku sernan selestial ta suprayá e santidat di Dios. I señor a bisa Moises, Bisa bo ruman Aron pa no drenta tur ora den e lugá santu tras di e velo, dilanti e propositorio ku tin riba e arka, pa e no muri, Pasobra lo mi paresé den e nubianan riba e propositorio. Finalmente nos ta kuminsá komprondé e situashon humano. Nos ta kompletamente indigno i tin mester di Kristu komo nos Redentor. No hay tiempo para mas, humano. Danki ku bo tune ku nos por a resumí huntu. No lubidá ku e tekstonan aki ku nos ta lesa, nos ta lesa nan tekstualmente for di e buki di lès i nos no ta kita, nos no ta pone nada aserka. E buki lès ta optenibel na Iñapa òf na kualkier iglesia atventista den bo bario. Keda di tune pasobra Kada un les ku bin ta unu. I no keda mi nada mas, nada ménos awor, di despedí for di bosnan awor. I te mañan, Dios su poder.